Ta mère est blanche, ton père arabe. Tu tiens plus de ton père, car c'est ainsi la génétique. Le teint de ta peau, tes cheveux qui frisent font de toi un arabe lorsqu'ils te croisent. Ils, ce sont les purs sangs. Et ils te veulent tel qu'ils te voient, pour pouvoir adopter l'attitude appropriée. Les uns veulent fraterniser avec toi, entre Arabes, contre l'assimilation. Les autres veulent un flic entre toi et eux, car ils craignent l'Arabe lorsqu'ils ne le haïssent pas. Ils te veulent tel qu'ils te voient. Alors, tu te tais. Tu leur obéis. Tu joues ton rôle. J'étais là le jour où ils firent une grimace de dégoût lorsque tu leur as dit que ta mère était blanche. J'étais encore là le jour où les immondes t'ont sommé de devoir choisir entre ton père ou ta mère. J'étais toujours là quand, au-dedans du petit homme, ta naïveté à aimer père et mère s'était effondrée au profit du calcul. Tu ne l'as pas dit, même pas pensé, mais j'étais en vadrouille dans ton système nerveux quand toutes les fibres de ton corps se sont mises à pleurer de rage. Et tu n'es ni le premier, ni le dernier à qui ils ont demandé de s'amputer d'une part de soi. Non. Je sais qu'ils sont forts, puissants, qu'en un rien et pour rien, ils pourraient te rendre la vie impossible, invivable. Je le sais, petit homme, je le sais. Je le sais, comme je sais que le jour où tu leur diras que tu n'as rien à choisir, je serai là. Je serai là, dans tes mots ou dans tes poings, mais je serai là. Je serai là, car je suis la vraie question qu'ils ne veulent surtout pas que tu te poses. Car je suis demain, je suis l'ailleurs, je suis l'autre. Je suis la seule vraie question. Je suis la question que les immondes ne veulent surtout pas que tu te poses.